Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua tus yom. Hnub no yog hnub vas thib 8 lub 5 hlis ntuj xyoo 2018. Yog li ntawd kuv yuav rov qab los tham txog ib ob zaj xwm txheej tso rau qhov no rau peb tau mloog. Ob zaj xwm txheej uas kuv yuav piav tom ntej no mas nws muaj tseeb na, nws muaj tseeb tshwm sim rau lub neej tiag tiag. Mas nws nyuam qhuav yog tshwm sim rau thaum xyoo 89 nce hlo mus rau 90 ntawd xwb ces txawm muaj ib tug yawg, tus yawg ntawd mas hu ua yawg Ntxoov Kuam no, nws los laus lawm, hnub nyoog thaj tsam 60 tawm xyoo ntawd lawm. Ces nws txawm mus ua tau ib thaj teb yeeb nyob rau puag pem hauv dej Naj Mub. Tus dej Naj Mub no mas nej ib txhia mas yuav tsis paub yom, tab sis ib txhia lawv tau nyob rau ntawd lawm mas lawv yuav paub zoo hais txog tus dej Naj Mub no. Mas lawv cov teb yeeb pem no mas nws ua ib theem tsua, ces nce dhau theem tsua ntawd rau sab saud, ces ua ib kab av, ces rov qab dhau kab av ntawd rau saud thiab ces rov qab ua ib theem tsua. Nws pheej ua ib theem ib theem tsua, ib theem ib theem zoov ntawd, ces mam li mus txog rau puag pem yawg daim teb yeeb. Mas Hmoob kwv tij neej tsa Hmoob yeej ua teb yeeb ntau ntau thiab, tab sis lawv ho tsis ua rau puag pem qhov yawg ua pem, lawv ho ua rau nram ncauj ke nram no xwb. Ces yawg ho mus dhau li no ob koog hav zoov ntawd rau sab saud ces ua lub zeeg tiaj saud ces yawg ho mam mus ua yawg daim teb yeeb rau saud. Yawg twb ua ua yawg daim teb yeeb ntawd tau ob xyoos rau xyoo ntawd lawm twb tsis pom muaj dab tsi tshwm sim. Ces Hmoob yeej ua ua teb qw nrho tsuam puag hauv no li. Ua cas xyoo ntawd lawv tab tom mus nplawm quav nroj zom zaws, ces yawg txawm mus pw no lauj, hmo ntawd na. Lub nyam nplawm quav nroj zom zaws ces yawg txawm mus pw. Mus pw ces mus pw nplawm quav nroj no mas ces yawg cov kwv tij lawv kuj mus thiab, tab sis mas lawv pw rau ob theem hauv no lawm, ces yawg txawm mus pw saum yawg daim teb yeeb saum. Ces mus txog ces ua cas thaum pom kev ntawd, thaum tseem tsis tau tsaus ntuj ntawd kuj tsis pom muaj dab tsi txawv txav thiab. Ua cas yawg ib chim tsaus ntuj kiag yawg ua hmo tsuag tsuag noj, ces yawg Ntxoov Kuam ntawd mas yawg haus yeeb os yawg ntawd. Ces yawg txawm noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces txawm mus muab kiag phaj kub lub los haus yeeb. Ces haus kiag ib khawv yeeb xwb ua cas cua nrov vij vwg, tej ntoo ntawd mas nplooj ntoo mas poob zom zaws rau saum yawg lub qaum tsev, poob zom zaws rau saud. Ces yawg txawm xav tias, Ua, tsis yog ntuj yuav los nag ho, cas niag tshav ntuj nrig no es cia li zoo li yuav los nag ne. Xav li ntawd yawg kuj tsis tau ntshai thiab. Ib pliag yawg rov qab haus haus yeeb, ua cas hnov tej ntoo, hnov tej quav nroj tej mas, tej txiv yeeb tej mas, cov txiv yeeb, cov yeeb ntawd mas cua tshuab mas cov txiv yeeb mas sib tsoo me npawj me npawj ho, tej ntoo mas laim nplooj xyoob nplooj ntoo mas zeeg tshaws poob rhij rhij ruaj ruaj. Ces txawm yuav los nag tiag ho. Ces cov laus thaud mas mus ua teb yeeb ntawd mas yeej ua tsev thiab, tab sis deb deb li ntawd ces lawv yeej tsis muaj xeem kab xim los yog yeej tsis muaj li peb txheej niam no es yuav muaj tej xeem kab xim ntawd los vov tsev os. Lawv ces tsuas yog mus txiav tej nyuag nplooj npoom os, mus hlais nqeeb os, tej coj los vov, txiav nplooj tsawb tej coj los vov ua dog dig xwb ces yawg txawm tias, Ub, tsam los nag es kuv niag tsev kuv twb tsis tau kho vov rau es tsam los nag loj es ntub kuv tej phaj kub lub tej chaw haus yeeb no. Yawg tseem seev li ntawd. Cas yawg rov qab haus yawg yeeb thiab. Tib pliag ntawd xwb ua cas hnov muaj ib daim kub zeb mas daim kub zeb ntawd mas nyob rau puag pem yawg luag teb, mas ntxeev hlo yawg luag teb ntawd rau sab nraud mas ntxeev hlo rau puag nraum ib lub vos hav loj loj, hav yeem lug rau puag hauv lawm xwb os. Ces yawg kuj mus laij laij tua nas sab nraud thiab. Ces los txog kiag pem dawm pem, pem luag teb pem dawm pem ces muaj ib daim niag lag zeb pem mas thaum koj los mas koj qhov ntawd mas zoo zoo tsuj zoo zoo tiag ko taw. Mas koj los mas koj yeej tsis tshua ceev faj li, koj yeej tsuj kiag daim niag pob zeb ntawd ces nws yog daim niag uas ua daj dawg lawg ces koj tsuj kiag ces nws yeej hnov nkhav no, koj tshem kiag ko taw nws rov qab nkhav no thiab. Lub niag pob zeb nws ua daj dawg lawg li ntawd. Ua cas tib pliag ntawd xwb ua cas hnov daim pob zeb pem nkhav no, rov qab nkhav li no zoo nkaus li neeg tsuj kiag ces nrov kiag ib teg, rov qab tshem kiag ko taw ces rov qab nrov kiag ib teg thiab no ces ua cas tus xwm txheej dab tsi ne, leej twg tib neeg tseem tuaj mus laij thiab cas kuv twb nyob ntawm teb no mas yog kuv cov kwv tij Hmoob nrad tuaj no mas lawv yuav tsum tuaj hais kuv na, es kuv mam li coj lawv mus xwb na. Txhua txhua zaus cas zaum no es yog lawv tuaj los ntxim hais kuv na, pos cas lawv ho tsis hais kuv ne, los yog kuv nplawm nplawm quav nroj thiab es kuv tsis nco qab pom ne. Ces mas daim lag zeb pem mas txij li yawg mus ua teb tau ob xyoos ntawd mas yeej tsis lam nrov ib teg li os, yeej tsis lam nrov ib teg li. Swb yog tsis yog ib tug tib neeg txhob txwm mus tsuj mas yeej tsis nrov li thiab no, yog tej nas noog tej xwb mas yeej tsis lam tsuj nrov li thiab no. Ces txawm hais los mas cov laus ntawd lawv siab loj thiab mas, txawm tsis ntshai thiab na, txawm tsis ntshai thiab. Yam mus nyob nyob tau ob xyoos ntawd ces swm lawm thiab no. Ces rov qab haus yeeb, ces haus tib pliag xwb cas hnov li maum poj qaib tsauj tsauj, li yog poj qaib tsauj tsauj es saub saub. Thaum yus nyob nram tej tsev es nws maum poj qaib nteg qe rau saum tej tsev taws tej lawm saub saub li ntawd. Ces txawm ub, cas tsaus ntuj npaum no es tseem muaj qaib qus quaj li ntawd ne no ces cov laus mas cov laus yeej paub lawm thiab, cov laus ntawd mas lawv yeej paub paub rau tej kev uas yos hav zoov tej niag xwm txheej li no, yeej paub thiab tab sis mas txawm xav tias yus twb tsis tau ua cas ces nyias nyob nyias ces tej zaum yuav tsis ua cas no yawg hais. Ces txawm tias, yawg txawm hais ob peb lo tias ub, nyias tuaj nrhiav nyias noj nawb mas ib tug tsis txhob ua cas rau ib tug, mas ib tug txhob zes ib tug os, mas ho muaj hmoo los sib ntsib lawm los nyias mus nyias nawb, ib tug txhob thab ib tug no ces yawg txawm hais ntawd tas ces rov qab haus yeeb. Ces ua cas yawg hais ntawd tas yawg haus yeeb kiag li ob khawv yeeb xwb ua cas cua ces nplawm ntws lawm ntag lauj. Thaum ntawd npaum nkaus li thaum yuav los nag ntawd lawm xwb ntag ces yawg lub niag qhov rooj mas pav tsis tshua khov thiab, lub niag qhov rooj, yawg mus txiav cov niag xyoob tuam tswm coj los phua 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 ces muab coj los ua daim niag qhov rooj xwb ces muab npog rau xwb. Thaum es qhib ces yeej qhib ces yeej thawb ces daim niag qhov rooj ntawd ces yeej kuam cov niag xyoob ces yeej kuam cov niag av ces reg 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 mus rau tod xwb. Ho thaum rov qab rub los los yeej kuam niag av reg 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 kaw kaw av hauv los rau npog kiag lub niag qhov rooj xwb, ces phem phem puas puas li ntawd xwb thiab. Ces txawm tias ub, mus kho qhov rooj pav rau tso tsam cua hlob ces no lub niag qhov rooj ntawd ho qhib ces ntshe nag yuav los ntub. Yawg txawm mus muab lub qhov rooj kho pav, muab ob txoj niag ncau lauj kiag ob txoj niag ncau ntawm phab ntsa coj mus kho pav rau tsuag rau tag nrho. Yawg txawm los zaum ntawm txaj ces npaj no ces yawg txawm tsis haus yeeb lawm ntag lauj. Npaj no ces yawg txawm tsis haus yeeb lawm, yawg txawm zaum ntawd mloog. Ua cas ua qaib tsauj tag ces ua npua, ua li cov npua es lawv tab tom muab pav tes pav taw es lawv muab tua ntawd quaj ntag. Ces quaj nrov li ntawd ob peb suab tag ces txawm hnov ib lub suab zoo li cov niag suab es yus ci plawv vam leeb ntawd, muaj npau dej ntawd, muaj npau dej tab sis mas ua ntev tshaj li cov ntawd. Yus ci cov niag plawv ntawd mas nws tsuas nrov kiag thaum cov npua npau xwb, ntxej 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 xij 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 no xwb ho. Lub suab ntawd mas ua ntev heev li, ua ntev tshaj li Hmoob ua pa no thiab. Yus ua ib pa yuav nqus ib pa ua mas twb tsis ntev mus nws ua, nws ua mas ntev heev li, nws nkaus yeej tsis hloov pa li. Ces npaj no ces cuaj hlob heev ces zoo nkaus yawg lub tsev yuav yaws li lawm ces yawg ntshai lawm thiab mas thaum ntawd ces yawg txawm tsis tau lawm ces yawg txawm lauj kiag cov txaj nruab ntawd pob pob ne, qhuav qhuav pob pob, yawg txiav los pua ua lub niag txaj ces qhuav qhuav ces lauj kiag ntawm taw txaj laib kiag ib teg niag nruab. Ces yawg muab pav tsuag pav tsuag tsuag ces muab tso plhuav qhov cub tsis tau tuag, nco nco pa tshuab tsuag tshuab tsuag ces ciaj kiag ob teg tsau ces muab tsuag tsuag yawg tej niag kav kuj lub tej ntawd ntsaws tsuag tsuag rau hnab ces yawg xav kiag tias ub mus tsev lauj, hnub no pw los ntshe tsis tau lawm no ces zoo li cov laus hais hais thaum lub suab ua xiv xiv li no lawm ces nws yeej nyob ze ntawm yus no. Nws, cov laus hais mas cov laus tias hom tsiaj no mas yog thaum nws tseem ua li maum npua quaj, ua li qaib quaj, ua li aub sib tog tej os no mas nws nyob deb deb xwb no, tab sis thaum nws ua lub suab zoo li ntawd lawm no mas nws nyob ze ze yus lawm ntag no ces tsis tau lawm ces qhib kiag qhov rooj ces nqa los yawg ob teg tsau ces ib teg ua ntej ib teg lawv qab xwb no ntag. Ces yawg tawm plaws nraum no mas tsis paub hais cuaj mas nplawm ntws ho zoo nkaus tej nplooj xyoob nplooj ntoos ntawd mas ya khaub zig ntaus kiv cua pes lees npaum nkaus li os thaum lub ib hlis ob hlis ntuj ntawd es yuav noj peb caug ntawd es cua khaub zig, tej hnab ya yus pom pom hauv zos tej hnab ya mas ya nto qab ntug plaws ntawd. Npaum ntawd mas ya mas nplooj xyoob nplooj ntoos mas rhib rhuaj yawg ib teg tsau ua ntej ib teg tsau lawv qab xwb ces yawg ces ceev li ceev los mus ces txog ntua nram koog hav zoov nram no no tsis paub hais ua npaum nkaus li ib tug txiv nees hee nram no xwb thiab ces yawg, ub, zaum no ces tsis mus los ntshe tsis tau lawm, twb los txog no lawm ces mus lauj no ces yawg ua npaum nkaus li ib tug txiv nees hee thaiv yawg kev los yawg cia li muab kiag ib tes tsau ua ntej xwb ces tsoo los mus li lawm ces yawg khib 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 khiav dhau plaws koog hav zoov ntawd nqis lias los rau hauv no, nqis lias los rau koog zoov thib ib sab hauv no ces mam li ntsiag zog, ntsiag zog ces yawg mam li nqis kiag dhau plaws koog zoov no ces yawg mam li los txog kiag puag hauv cov kwv tij Hmoob hauv no ces mam tsis hnov ua cas rau yawg. Ces yawg los mam los hais lawv hauv no ces yawg mam los nrog lawv pw hauv no. Ces hauv no mas neeg coob os, neeg coob ces niag tsiaj no ho tsis ua cas rau lawv thiab, ho tsis kam los ua cas thiab. Ces yawg thiaj los piav qhia lawv ces yawg tias tsis tau ua dab tsi li thiab, tsuas yog mus haus yeeb xwb no, tab sis mas raws li qhov uas lawv tham no mas yawg kuj tsis tau hlawv nas hlawv noog thiab, tab sis mas qhov uas nws los no mas yog yawg haus yeeb es yawg kib cov roj, yawg kib cov roj npua, rau qhov haus yeeb no mas laib kib roj, laib kib roj no mas tsw qab rog ntxiag, tsw kub hnyiab ntxiag li ntawd ces ntshe yawg haus yeeb yawg kib cov roj ntawd ces ntshe txhaum no ces thiaj los hem yawg li ntawd. Mas no ces yawg ntshai ces yawg mus ua tsis laib yawg cov yeeb lawm. Tag kis kaj ntug ces yawg ntshai ces yawg hais lawv ces lawv txawm los tsev tas lawm ces lawv cia li muaj ib qho txias txias siab tsis tshua xav mus ua lawv tej teb yeeb ntawd lawm ces lawv txawm los nyob tau ib lub xyoos tom qab no tsis mus ua cov teb yeeb ntawd lawm ces txawm muaj ib yawg nplog, xyoo ntawd ces txawm muaj ib yawg nplog, yawg nplog ntawd mas tsis paub tias xyov tuaj qhov twg tuaj thiab, yawg nplog ntawd hnav ib lub niag tog ris, khuam lub niag hnab tuaj, tuaj ncig pom muaj yeeb, muaj yeeb no no mas yawg xav yuav. Cov Hmoob ntawd kuj muaj yeeb thiab ces lawv kuj muag muag rau thiab. Ces niag nplog ntawd txawm, hnub ntawd ces niag nplog ntawd txawm ncig tuaj txog ntawm tus yawg Ntxoov Kuam no ces txawm tuaj nrog yawg Ntxoov Kuam tham tham ib chim ces Yawg Ntxoov Kuam no txawm muab qhov no tham rau hais tias, Ub, kwv tij Nplog, tau ib xyoo los no mas peb tsis tau mus ua teb yeeb lawm, mas peb kuj tsis muaj yeeb ntau lawm thiab, vim hais tias xyoo ntawd peb mus ua ces muaj li ntawd ces peb txawm tso peb cov teb yeeb ntawd tseg tag lawm mas peb thiaj tsis muaj yeeb ntau lawm. Ces Nplog ntawd tias, Yog li nyob qhov twg nej cov teb yeeb ntawd na? Ub, nyob puag pem hauv dej Naj Mub pem. Nplog ntawd tias, Yog li ntawd no nej kuj coj kuv mus, peb kuj mus. Lawv ntshai, lawv tsis kam. Ub, heev dhau lawm mas kav liam na, tsis mus. Tus Nplog tias, Tsis ntshai, muaj kuv lawm tsis ntshai, mus xwb. Hais hais ua tsis tau li cas, niag Nplog ntawd kom coj mus, mus los mus. Npaj ntawd ces lawv mus ces tus Nplog, Nej npaj phom tej kom qoos me ntsis ntag. Mus, muaj peb yawg hluas thiab, ntxiv tus yawg Ntxoov Kuam ntawd thiab. Thiab lawv kuj khuv xim lawv cov teb yeeb pem thiab, vim tias ua yeeb mas zoo heev, muaj txab heev. Ces thiaj mus, lawv mus txog nram kev nram no ces tus Nplog ntawd cia xaj kom lawv tua li, kom lawv tua nas tua noog, tua mus nkaus li tej qhov chaw uas yeej tsis muaj hom tsiaj ntawd li. Ces lawv mas ntshai ntshai lawv tsis kam tua li, tab sis niag Nplog tias kom kav tsij tua. Ces lawv tua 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 lawv ib co noog, tua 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 lawv ib co noog, muaj muaj noog li teb chaws ntawd na. Ces muaj muaj noog, mus kiag tom hav zoov xwb ces noog ces quaj zom zaws ces mus nkag tua xwb ces yeej tau tau li ces lawv mus mus txog kiag puag saum, yog cov teb saud ces ub, teb tej mas fab kawg li, kev mas nphob xuav xwb ces mus txog ces mas mus luaj qab vaj tsib taug tag, mus kho tsev vov tag, ces kho ua dog ua dig xwb thiab ces kho qhov twg khab seeb ces kho xov ua dog ua dig rau thiab. Txiav nplooj tsawb, txiav nplooj toov laj los xov ua dog ua dig, txiav ntoo los tsuam ua dog ua dig xwb thiab ces thaum mus mus txog puag nram kev nram no mas niag Nplog hais kom lawv mus tua noog ces lawv pheej mus tua noog qab kev qaum kev ces niag Nplog tsis nqa dab tsi thiab, niag Nplog nqa rab riam paum twm khuam lub niag hnab tsaj dawb es pheej muab txiav ob sab es Nplog nyiam xaws cov hnab tsaj ntawd ces muab ob sab coj los xaws ua lub niag hnab thoom ces khuam, ces hnav lub niag tog rim, ces hnav lub niag tsho xuab xwb thiab, ces muab niag hnab khuam ces ntim ib rab riam paum twm rau hauv xwb. Mov noj tej twb tsis ntim, kom cov niag yawg Ntxoov Kuam lawv ntim. Ces lawv mus mus ces thaum txog pem ib tog kev pem ces niag Nplog ntawd tias kom lawv mus tua noog ces lawv pheej mus tua noog qab kev qaum kev ces yawg Nplog ntawd mus kiag rau pem qaum kev muaj ib tsob niag xyoob hmab pem, yawg Nplog mus, Hmoob ib txhia mas lawv hu tias xyoob cos dev, ho ib txhia mas lawv hu tias xyoob hmab no. Yawg Nplog mus txiav lawv ib yav pem coj los phua phua lawv cuaj txoj ncau, muab ntsaws rau lub niag hnab, niag Nplog khuam xwb ces lawv mus. Ces lawv mus txog ces lawv thiaj mus kho tsev ntawd tas ces thaum ntawd ces hnub qaij nrus ntag lauj, rau qhov deb thiab ne, deb thiab os, lawv cov teb pem os mus mas nce toj thiab ces mus ces yog tias maj mam mus thiab sab sab mus tsis tau ces yog yuav luag ib hnub thiab na, tua nas tua noog thiab ces mus qeeb qeeb thiab ne ces hnub qaij nrus thaj tsam 4 moos tawm rau 5 moos ntawd thiab ces pem hav zoov ces yeej yog hais tias me kab tua nas thiab ces quaj zom zaws lawm ntag ces Nplog ntawd txawm, Cov hluas, rauv taws, rauv taws seb nej tua nas lab noog li cas ces muab coj los, muab coj los tseev, muab coj los dob coj los plhov hlawv ua peb noj hmo. Ces cov hluas mas tsis paub, cov hluas, yawg Ntxoov Kuam tias, Ub, tsis tau os, tsis tau os. Ntshai dab tsi na, kav tsij hlawv tsuag tshaib plab lawm. Ces lawv cov niag hluas, peb niag hluas ntawd txawm muab cov noog rauv tau taws ces txawm muab cov noog dob hlawv zom zaws. Ces niag Nplog ntawd ces nws pw xwb, nws sab dhau lawm, ces txawm kho tsuag chaw ces nws cia li pw tsa ceg cos rau ntawd xwb. Ces npaj no ces hlawv ces tswj kub hnyiab tswj hlawv plaub nas plaub noog ntag ces thaj tsam lawv hlawv li ntawd tag nrho cov pa taws ntawd ncho thoob plaws hav zoov ntawd xwb ces lawv muab cov noog ntawd ci tsuag tsuag ces tsa kiag niag nplog ces lawv noj hmo tsuag tsuag. Noj hmo tsuag tsuag tag nrho ces thaj tsam 7 moos tsaus ntuj kiag ntawm qhov muag ntawd ntag ces cua pib hlob lawm ntag, cua pib hlob kiag ntag ces nplawm ntws nplooj xyoob nplooj ntoos ces zeeg tshaws rhi rhi ruaj ruaj ces tus yawg Ntxoov Kuam ces ntshai heev, tus yawg Ntxoov Kuam twb paub lawm ces yawg ntshai. Peb niag hluas mas tseem tsis tau ntshai, muaj ib niag mas tseem tias ua yuav los nag ho, cas cua hlob no ne, ib hnub no tshav ntuj nrig twb tsis, cua hlob twb tsis pos huab li sav. Yawg Ntxoov Kuam mas yawg Ntxoov Kuam paub ces yawg Ntxoov Kuam mas ntshai heev. Ces tib pliag ntawd xwb ces rov qab hnov daim niag laj zeb puag pem hauv luag teb pem nkheeb, rov qab nkheeb ob teg. Ces yawg Ntxoov Kuam ntxhi kiag rau niag nplog tias koj puas hnov? Tsis muaj dab tsi. Ces Ntxoov Kuam tias u, yog ntag lauj. Nplog tias kav tsij pw, pw tsis muaj dab tsi pw. Ces Ntxoov Kuam tsis pw os, ho peb niag hluas ntawd mas nim ncab dua lawm zaws pw. Tib pliag ntawd xwb ces cua hlob nplawm ntws ces tsis paub hais cuag qub thiab los, maum poj qaib tsauj tag nrho ces ua mus nkaus aub sib tog, ua aub sib tog tas ces ua npua quaj thiab ces heev tsis heev ces ua ntshe 20 30 nas this ntawd tag nrho ces hnov kiag lub suab uas li uas yus ci plaws kav theej ci plaws vam leeb ntawd xib txej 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 mus npau npau dej ntawd ntag lauj ces yawg nplog ntawd txawm, yawg Ntxoov Kuam ntshai heev lawm ces yawg Ntxoov Kuam ntxhi kiag rov qab yawg nplog tias tam sim no tsis tau lauj, seb koj muaj dab tsi ces kav tsij ua lauj, ua tsis ua ces peb khiav mus tsev tam sim no xwb ntag lauj no ces niag nplog ntawd sawv los ces niag nplog ntawd lauj kiag peb txog ncau hauv hnab, nws lub niag hnab coj los khi tsuag tsuag khi tsuag tsuag ua peb lub niag pob caus, ces nws mus qhib kiag lub niag qhov rooj nruab ntawd, ces nws muab peb txoj ncau ntawd, muab ib txoj mas muab khi ua peb lub pob caus, ces peb txoj ces muab khi ib txoj peb lub, khi lawm tag nws muab pov rhees rau nraum zoov, rov qab qos kiag niag qhov rooj rau, rov qab los pw lawm. Ces heev npaum qub li ntag, pov tag nrho los heev npaum qub li ntag. Cov cua ntawd los yeej tseem npaum qub li thiab ntag, tab sis mas cov niag suab, lub suab xiv xiv ntawd mas ntsiag kiag lawm ntag, ntsiag kiag lawm tab sis cov cua mas tseem npaum qub thiab ntag. Ib pliag ntshis ntawd xwb cas rov qab ua kiag lub suab qub ho ua kiag maum npua tej rov qab quaj nrov npaum nkaus qub li thiab ntag. Niag nplog ntawd rov qab thau kiag peb txoj mus khi tsuag tsuag khi tsuag tsuag tag no, qhib kiag niag qhov rooj rov qab pov rhees rau nraum zoov dua, rov qab kaw nkaus los zaum kiag. Pab mas ntev kiag li ntshe 10, ntev kawg los 10 nas this tej xwb. Ces thib ntawd ces hauj yug nplooj xyoob nplooj ntoos ces nyob tus npwb npo ho cov suab uas mus nkaus li maum npua qhuav quaj thiab mus nkaus li aub sib tog, mus nkaus li os qaib tsauj, mus nkaus txiv nees hee os, zoo nkaus li tej hauv tsua ntawd pob tag, zoo nkaus li tej vaj khaum tej ntoo ntawd mas dam tag, zoo nkaus lawv lub tsev mas yuav yaws yuav yaws ntawd ces ntsiag kiag tu yees mus nkaus qub tha thi tha dais ntawd li xwb tsis pom muaj dab tsi txawv txav li. Tus nplog tiav lawm, pw hmo ntawd lawv pw ib hmos tsis muaj dab tsi. Tag kis ntawd ces tus nplog tau lawm, rov qab mus tsev, mus tsev ces mus hais kwv tij Hmoob sawv daws rov qab tuaj ua tej teb no na thiaj tau yeeb na. Lawv los tsev, los txog tsev ces tus nplog ntawd thiaj mam qhia hais tias tsis muaj dab tsi os, nej mus ua. Ces cov Hmoob, kwv tij Hmoob lawv tsis tau luag, lawv tias tsis tau luag mus ua as. Nplog tsis muaj dab tsi os, npaj no ces tus tsiaj ntawd ces nws tsis tuag, tsis tau muab nws tua, tab sis mas nws khiav mus nws tsis los thaj chaw ntawd ib zaug ntxiv li. Nej mus ua 9 xyoo 10 xyoo ua 100 xyoo tom ntej no los nws tsis los li. Nws ne, nws twb yuav luag tuag ne, kuv twb sim nws txuj os, ces nws twb swb lawm tab sis mas nws tsis nyoo ne. Ces npaj no ces teg thib ob ntawd ces kuv thiaj li qhia kiag nws lawm hais tias yog nws tsis tsum ces kuv tua nws no ces nws thov loj luaj lawm ne. Nws thov kuv, nws cog lus tas rau kuv hais tias nws tsis los ntxiv lawm, nws tsis ua phem ntxiv lawm, nws mam khiav mus tsis los thaj chaw ntawd lawm no ne. Txij hnub ntawd los cov kwv tij Hmoob lawv kuj tseem ntshai ntshai thiab tab sis lawv mus ua ces lawv mus coob coob ua, ua ua ib ntus tom qab no tsis muaj dab tsi lawm ces lawv kuj thiaj li tau lawv tej teb ntawd rov qab ua los txog niaj hnub niam no. Ces txoj dab neeg no ces muab tham los xaus li no xwb. Ua tsaug ntau ib tsoom phooj ywg ib tsoom mloog sawv daws, vam hais tias nej txhua tus yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo na. Ua tsaug nej lub sij hawm.